Ricordite che la prosima volta, in testa, so mi che te spaco a ti. Ti vol la guera? E guera sia! Alora, Lori, xe tuto pronto, ve speto par le 8:30. Sì, go preparà el pastiso e anca el dolse xe già pronto, va ben? Ciao, ciao! Sergio, ma sta par maniere? Cosa? Ah, varda che bel dolseto! No! Sergio! Ah, sì? Ti fa cusì? Ti sa cosa che ghe xe qua dentro, no? Ti sa? Ara qua! Una! E due! Zachete! No! Oh, dotor Amos, finalmente! Perdoni, Dorothy, il mio ritardo, ma sono stato impegnato tutta la... Amore! Lo so, avrà avuto qualche trapianto di fegato. Sergio, cosa ti fa? Xe mia caseta! Oh, che bela caseta! Cosa ti fa qua mia caseta? Sergio! No! No! Caruta! Sì, sì. Ti vedarà deso, Sergio. Ti vedarà. Mi ti vedo la vinta. Oh, amore! Oh, varda! No ti vedi altro, Sergio, ah? Dai, ridi, ridi deso! Ciapa! No, Sergio! No, Sergio, cosa ti vol far? Cosa ti vol far, Sergio? Guai a ti se ti tochi a foto! No, Sergio, a foto del dotor Amos, no! No, no, Sergio, no! Questa no ti dovevi farmela, Sergio! Co questa, varda, ti ga superà tuti i limiti! Questo proprio no el gaveva da farghelo. E difati adeso ecola là, coe vaise in man come a l'inisio. Dove xe andada? Da so amiga Lori. E intanto Sergio, a casa, da solo, el ga comincià a renderse conto che forse so muger ea ghe manca veramente. E no fa altro che telefonarghe tuto el giorno. Vecia, spero che ti gabi ricevuo i me ciocolati. Lo so, i xe al rum, no i te piase, ma i gera in oferta e i go comprai lo steso. Ciapa. Ciapa. Saria pronto a vegnir a spisar el to pie. Eco, a posto. Ciamime. Cosa ti fa? No sta rispondere, resisti, resisti. Ah, povero Sergio. Evidentemente no vol più parlar con mi, no? Cosa go da far? Go da coparme? Se ea vol, me ciama ea. Mi go finìo de renderme ridicolo. Se ti senti triste e sola, c'è qualcosa che vuoi fare, dillo a chi ti ama tanto, chi ti vuole ascoltare. Tu chiama, anche se è tardi, tu chiama, chiama, io corro da te. Oh, ti me ciami? Ciao, Sergio. Pronto? Pronto, Giancarla? Dime, Sergio, cosa ti vol? Gnente, go ciamà par dirte che me dispiase. Amare significa non dover mai dire "mi dispiace". E el fato xe, Sergio, che e robe ormai xe cambiae. e mi no so più a to ancora de salvesa. Ciao. Why do I do just as you say? Why must I just give you your way? Why do I sigh? Why don't I try to forget? It must have been that something lovers call fate kept me saying I had to wait. I saw them all, just couldn't fall till we met. It had to be you. Scolta, Lori, mi te ringrasio de tuto, ma adeso vado. Sì, ma dove ti va, Giancarlo? No lo so, ma spero solo che no sia masa tardi par incominciare un'altra vita. I wandered around and I finally found. In ogni caso, Giancarla, sapi che a scelta che ti ga fato xe a roba mejo che ti podevi fare, ansi, prima ti gavevi da farlo, prima, sa. Make me be true. E comunque, bada ai robi, sapi che domani xe un altro giorno. Grasie, sa, Lori. Ciao. Grasie de tuto. Ciao, amore. Me racomando, sa. Sì. Me racomando. Ciao, Lori. Ciao. Ciao. Thinking of you. Some others I've seen might never be mean. Poso perderme. Might never be cross or try. Ghe go pensà tanto. E el risultato xe che te amo. Cosa? Sì, te amo. E beh, secondo ti adeso mi cosa dovaria risponderte? Beh, per esempio, te amo anca mi. Varda, xe mejo che vada, va, Sergio. Alora par ti sti ani insieme no ga significà gnente. Sergio, me dispiase che ti te senti tanto solo, sa. Ma anca ti no ti pol rivarme qua e dirme che ti me ami e spetarte che tuto se risolva cusì. E robe no va in sto modo, va ben? Ah, no, beh, ora come funsiona? Beh, no lo so, ma no in sto modo. Beh, ora provemo cusì. Te amo quando che fora xe 80 gradi e ti ti va via co a PX. Te amo quando che al supermercato cambiemo quatro volte a coa parché a cassiera no te va mai ben. Te amo quando che ti te meti cusì e ti me vardi come se fuse un deficiente. Me piase che dopo na giornata pasada insieme sento ancora l'odor del to minestron su a mia canotiera. E so contento a sera che ti vien in leto coi pie fredi e ti me tiri pe ae parché ronchiso. E no xe parché me sento solo e a casa xe drio deventar na discarica de l'ama. Xe parché quando che ti capisi che ti vol pasar el resto dea to vita co qualchedun, ti vol che el resto dea to vita comincia el più presto posibile. Ti xe el solito imbrogion. Ti me spieghi deso mi come xe che faso a odiarte? E invese te odio. Te odio. Te odio, Sergio. With all your faults, I love you still. It had to be you. Wonderful you. It had to be you. E cusì i ga fato sta capea granda de tornar insieme. Funzionerà? Vi domanderete voi. Intanto sono di là. E in futuro? Mah, chi lo sa. Adeso dime parché ti ga cambià canale. Mi? Ma se xe do ore che ti sbarighi co quel telecomando che me gira parfin a testa. Oh, e ataca, sa. Scolta, vado in leto adeso. Sì, va in leto. Tanto co se trata de parlar, no? Ti ti ciapi e ti va in leto. Che ghe n'ò na piena mi. Ara, so stufa, stufa, Sergio. Ancuò doman ciapo a porta e vado via. Sì, alora sa che ti ghe xe, porta fora anca e scoase, va. Bonanote. It had to be you.